Alo she, ato she, Kristo kikimiye pethape, ni kukomi kümtsü lo tsüpani. Itehi ningu inakhe kümla küpüghü huthuveni keghengu no, kümtsü pelo no pututa kipo hektsü pesü ngolve peni shiani. Eno ino kümtsü züqho shi akighi shiveni. Akimthe, akimthe, pulobujilo ni kime chekeu, ni kupu chekeu lo hu. Ato shi sükümsa, eno aki kihu kümtsü pesü no okizü lakhi luvetsü pagani. Ipa kiviu aki kheu lono shikimthi ke, nono khetoni kini no mku akhitache, eno ishi tüghakhani atughu hipau pesü, ni kukhon kümtsü kümgha tsükeghengu no, aki kheu lono shikimthi ani. Hipau xikupu jilo o süksho kivi pesü no, nono ni kukhon kümtsü süsho pesü ngo tsüpeni ke o shikimthi ani. Tipau vecheo no Jisü kiviu, itehi inakhe sücholo hipau lo Ampeu, khije no aküpüghü ajeli kütüta lono, o shou mlani kutuani keno, nono kümtsü peitha tsüpeni, oghungu küka vecheo no aküpüghü ti kümtsü peitha kulupu pesü nono tsütsüpeni ke o shikimthi ani. Alepine kutuakemi, akighi shine kutuakemi, otsapine kutuakemi kümtsü nono peitha tsüpeni. Tipau vecheo no inakhe sücholo hipau lo, new pastor mika vecheo no Ampeu. Oshepe shine kutuani, nono okhepu peitha tsüpeni, eno pano pishi keghulo kila Ampeu chilu inilu ne kutuakemi kümtsü küxü lo nono kümgha keu shi tsüpeni, eno pa küxü lo ghi alau shi nono kümgha tsüpeni ke o shikimthi ani. Jisü kiviu ningu ye oje lono, ni küpüghü hipau kümtsü huthuveni ke, hukuthu eno kishekhau tokulu shi tsülo pi, Apu, Anu, Aghungu Kimthe oje lono inkhuluvani. Amen. Alo she. Ino akümla ghenguno akighi shiveni ke, tighenguno shikimthi, nongu lo akümla gho pesü ngo vesüpeni ke, nongu qhinju ani. Nongu no kutomo gholo vegha ye, ino nongu kümla ghenguno Ampeu Alhou lo akighi shiveni. Küma kütsülhou, kupu kime kino chhito achekeu, ni küxü ni ghungu pulotsü kütsü, apu, akiqhü lono shikimthe ani. O kikime kupu kini vecheo no, nuno, akhe tsüni kupuju ni küxü ni ghungu tuchomjo tsüpüzü, akhe akitacheu lo, ningu kije veaghi lono, nesü pekeno, ningu kümtsü küxü ghungu kibo ghono shikimthe ani. Ishinaghi o timi kije no, amulo kikhishi, pütüta shilo no keu kümghatsü keno, ado gholo ki, alomo keu shola keno amu, omlani kepe no, pütüta shilo pütüta khemla no, akümlo gho pesü ozüle ghilo ani keno. Hi kümtsü Ampeu, o lo süghüvetsü ani. Nono kimiye no, hi kümtsü shikimthe no khilu tsülo. Akümla gho jeli, kije pesü omlani keno, omlo kikhishi khilu tsüpüzü. Nono, o küpülümi kümtsü küxü ghungu kibo, tuchomjo tsü, kümghatsü, süsho tsü peni keu shikimthe o lo la juani. Ado gholo ki, aloksa shola keno amu, ado gholo ki, vimo keu shola keno amu, o timi kije ino, o kümsü püzü, o chini kimthe kilo, ighimla ve keno amu, pütüta kibo lo, akibo hektsü pesü, amulo kikhishi, akümlo gho keu pesü, omlani keno. Ampeu nono kungugha lono pishikhi, omlo kikhishi akümlo gho tipaqo kümtsü jutsü, ikhilu tsü no, tsa kemi, eno aphimphi no itaghi akümlo gho shi ghozüle gha kemi kümtsü küxü lo kümgha keu shi tsüpeni ke. O timiqo küxü ghungu pe o lo kucho khetsüghi. O timiqo no akümlo gho kije pesü omlani keno ti kümtsü o lo kucho pe khivetsüghi. Ampeu no kimiye no, ningu kümla gho hipau, omlo kikhishi khilu tsü no, o küpülümi kümtsü küxü ghungu kibo shou, o kükümgha küpüku no shi, ghuphu tsüpeni ke, ni Ampeu Jisü kimthe vecheo apulo shikimthe khinjini kuani. Amen. Lift up your eyes and see the glory of the Lord. Arise and shine, the glory of the Lord has seen upon you. Lift up your eyes and see the glory of your God. Nations will see your light, the people come to your brightness. Then they will sing and they will rejoice, and their hearts will be lifted up. You will know that He is the Lord, your Savior and your Redeemer. Lift up your eyes, lift up your eyes, lift up your eyes and see. Lift up your eyes and see the glory of the Lord. Arise and shine, the glory of the Lord has seen upon you. Lift up your eyes and see the glory of your God. Arise, arise, rise and shine. Alhou she, Alhou kikimiye kupukini lo kivi petha, akithe lo kivi petha pesü, Alhou timi kümtsü lo ksa jalani. Isina ningu kuposha akeu süche do hipau lo, Alhou ni pelo. Pa tsa kivi pesü, pau timi lo ksa jel penikeu, kükümgha ishi tsüke, alo kivi shi, hili hino mzüla puthogho lo ani. Isina ningu, ikhone shighi Alhou tsa kükha ksa jel misha akeu ye, akimji, no ye khilihi ani kea, ipikeu hino ningu kimji shipüzü kükha ksa jene kuto ani. No ye khilihi ani kea. Ningu luha yelo, putou akemi, momu aju ithulu kemi vilo, no ye khilihi ani kea pi injulu chine. Ningu keu nomu aju ithulu kemi, momu ningu kupunu laghi kemi vilo, no ye khilihi ani kea pi inju chemoe. Ningu isina kükha ksa jene kuto akeu atsa hipau ye, Alhou no ningu lo tla ki kije kughi isina, no eno niye kile hi ani kea pi hipau pesü küsajene kutu ani. Asa hipau ye Eden ghutu lo Adam eno Eve pamano küxüve kelo, Alhou no Adam phughi ighi püsü, no ye kile hi ani kea ipi keu sake. No ye kile hi ani kea. Hipau inju akeu ye amqo küthü lono inju akeu shi ithulu ani. Atughu no, kugho Adam eno Eve pamano pimve keno, Alhou nethelo aghimo vekeu, Alhou no ithive. Eno tile no Alhou no, no ye kile hi ani kea ipi pama inju ighi. Akiniu shighi Adam eno Eve pamano pimve kelo, pama ye pama likhive ke. Kughengu pamano Alhou zü itsüve, eno pama likhive keu Alhou no ithive. Tighenguno Alhou no, no ye kile hi ani kea ipi pama inju ighi akeu akiniu shi ithulu ani. Aküthü no Alhou no pama kimiye keu vecho, külakishi shiluveni keu Alhou eno timi dolo kütsü kime aje keu, kütüta shipe keu ye axini vecho ke. Ikehu kütüta shipe akeu ipu kütsü kime shikitheluveni keghenguno Alhou no pama lo inju ighi, no ye kile hi ani kea ipi inju ighi akeu shi ithulu ani. Ado khalu keghenguno ni itheye ishi Alhou tsa phisü moveni kughengu kutou ningu amqo shi phisü no küsajene ke. Nkemu bothubo 3 akedo 9 lono 12 tolo lupüzü atsa hipau kugha küsajene kutu ani ke pi ipu pesü pilani. Ningu ado hitoi pututa kungu ala, pututa küxü ala ningu kha thasü pesü ngove akeu süche dolo isüna Alhou tsa ningu lo ighi akeu ye, Alhou no ningu lo inju akeu ye, no eno niye kile hi eno keu toi keu ala ani keno Alhou no hi inju ani. Ningu küpülümi kümtsü no lüthü lakhi keno hipau Alhou khochile shilo. Bothubo akedo 3 ajo 9 lono 10 inishi pisüni. Ikemu Ampeu Alhou no Adam kuno pi, no ye kile hi ani kea 10 lo. Aghüthu lo osa chilo no niye msave ke, kughengu niye aphi kümsa kehu itsüve ke. Isüna Alhou no ningu vilo no ye kile hi ani kea pi inju akeu lo, ningu ye kishi Alhou khochile kutu ani kea. Ningu ghi Adam na toi Alhou zü lo pimive keu ghenguno la zü Alhou zü itsamo kemo kea. Adam ye pa ye pimiva ipi kuno pa vilo pikea. Timi kheu no pa ye pimiva ipi pa lo pipa moe. Alhou Ampeu ghi no ye pimiva Adam ishi pimoe. Ikemu Alhou no pa vilo keu shilo, momu keu shikelo ipi kelo Adam ye tha ai. Tighenguno kuno Alhou no pa vilo shikelo ipi keu tipau pano pape mla vekelo. Tile no pa ye axine shilo ipi keu pano ithive. Eno tighenguno pa ye Alhou zü itsa ke. Hi ghenguno Alhou tsa, Isaiah 59 ajo 2 lono ishi pi ke. Nongu xine no Alhou lau no nongu pelo kütüta shi acheni pe ke. Hi ghenguno Alhou no timi eno pama dolo külakishi shiluni kehu. Pau kikimiye kupukini vecho Adam eno Eve pama lo. No ye kile hi ani kea ipi inju ighi. Tile Alhou no kishi Adam vilo pikea. Ajo 3, akedo 3 ajo 11 lo. Adam vilo Alhou no ishi pi. No ye aphi kümsa ani ipi kuno vilo pikea. Ino vilo chuke vilo ipi keu khathi chuve kesha. Alhou ye ithe kutolo, pa ye ithe ani. Alhou ye kile imu Adam no küxüva Eve no küxüva ipi keu mtha keu kuma ikemu. Alhou ye kushe ithe kutolo ma Adam inju ani kea. No ye kuno aphi kümsa ani ipi vilo pikea. Ino vilo chukele ipi khathi chuve kesha. Alhou ye mtha keu kuwai. Ikemu Alhou ye Adam no kishi pa khochile nengela. Alhou ye tipau chejo aptsa ke. Isüna Alhou no ningu kucho keu lo. Isüna Alhou no ningu kucho keu lo. Ningu kutokumo, ningu kichikumo aghi keu pesü. Alhou vilo pilini no lo. Itaghi ningu ishi ajo 12 lo, akedo 3 ajo 12 lo, Adam no khochile pi, nono totimi igholo khetsü keu huno axathi hu itsüpüzü niye chuvai. Adam ye pana küxüve keu pe, Adam ye niye nono chukelo pi khathi chuvai pi pa kichila no ipi pe, ikemu tile hi pana ipi pa keu ye, nono totimi igholo khetsü keu no, so itsüpü niye axathi po chuvai ipi totimi mku keu ningu ithulu ani. Isüna Alhou no, no ye kile hi ani kea ipi ningu lakhi kivilo inju akeu lo, Adam na toi tomla vekeu alo ngo püzü ningu ghi, keu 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 kelo, je keu keu kümsü ghi ngo ani kesha. Ningu no, aküpülü khilo tomla ve akeu lo, ningu ye akuko ko mo vekeu, ado kushou lo ko mo vekeu tipau, je kune shi ani kesha. Ikeu ningu no aküpülü khilo tomla ve akeu hipau lo ningu COVID-19 küsü je kune shi ani kea. Ikeu itaghi timi no lau, aje kukutau ani kea. Nono axine shive aghi namu, nono tomla ve aghi namu, nono keu keu toi keu alo aghi namu, timi keu nomu, no ye keu lo ani kelo. ophunki do kahai. Asüchi do hipau lo khiu nomu khiu ghenga do kahai. Khiu nomu khiu hakhomlai. Khiu nomu khiu lo kumpimlai. Küpüta khü ghenguno, küpüta khü ghenguno poche keu lo, küpüta khü ghenguno mhamza keu süche dolo, Alhou no ningu la injua anke, no ye khili anke abi ane. Ningu ye khili anke abi Alhou no ningu la injua ane. Okutokumo pesü, ikutokumo pesü, Alhou la pilumasa keu do shiane. Ningu isina, tol keu ala aghina, tomla keu ala aghina amu. Ningu Alhou vilo mütsümishei, ningu ye keu toi keu ala ingela pine. Ningu Alhou launo putou akeu lo, eno ningu Alhou zi tsa keu lo, Alhou no pau kikimiye vecheo ningu isina, ningu ye khili angela injuane. Ningu khalunke, ningu khili angela phuchine, ningu isina, mütsümishei, ningu tol keu, ningu tomla keu pesü Alhou lo pine, ela Alhou no pau kikimiye vecheo ningu phuche keu lo, pau khakulu pesü ningu phuche keu lo, Alhou pelo ningu khalu tsüpenke, isina Alhou tsa ipu pesü, Alhou timiqo lo küsaje akelo, chili nilkemi kümtsü khüla küma keu shilpene, Alhou she.